Kende ta duna mi fortalesa, oyente. Pues awe meinta mi ke bisa bo, kerido oyente, bo por ta pasando momentonan ferfelu, momentonan duru, den tribulashon, manera Cristo a bisa, pasando boso, lo boso lo pasa tribulashon riba kara di tera aki, pero tene kurashi, paso el a vense e mundu. I oyente mi ke bisa bo ku awe mainta bo ta den Cristo, bo tambe lo vense e tribulacionnan ku bo ta den. Nan lo no surpasá bo forsa. Pasobra esaki tambe Señor a primintí nos ku un karga E lo no laga surpasá nos forsa ku nos no por karga, paso E mes lo sòru pa nos, E mes lo kuida pa nos, E mes lo tuma e karga over for di nos, a lo ménos yuda nos ku nos karganan. Oyente, pues tur kos nos por den Cristo, oyentenan, kende ta duna nos fortalesa i nos lo ta viktorioso den nos luchanan. Nos lo ta viktorioso den nos aflikshonnan. Nos lo ta viktorioso den nos tribulashonnan, den nos pruebanan. Oyente, sali for di e punto di bista awe meinta ku Señor a primintí ku E lo yuda bo. Esaki e salmista David a bisa ku e ta halsa su wowonan pasobra e sa di unda su yudansa ta bini. Su yudansa ta bini di Dios i e yudansa di dje ku ta bin di Dios, e ta bin pa nos tambe, kerido oyentenan. Pues, laga nos tene kurashi riba e meinta aki. Tur esnan ku ta afligí, tur esnan ku ta kansá i kargá, tur esnan ku ta tristu di kurason, kerido oyentenan, Señor ta ku bo. Señor ta na bo lado. Señor ta mas serka di bo ku nunka antes. Tercera bisa tambe, na momentonan ku nos ta den nos pruebanan, den tribulashon, e ta mas serka di nos ku nunka. Anto nos mester kere esaki ku nos alma i kurason. Si awe mi ainda oyentenan. Mi ke manda palabranan di konsuelo pa famia Lawrence, famia Sideri ku pèrdida di nan ser kerí, ku ta Marvis Lawrence. Ku Señor por duna e famianan aki forsa renová. Tambe nos ke pidi Señor pa forsa, konsuelo, pas. di shelu pa nos ruman den Cristo tambe cu ta Cicerin Eymans Rolfas cu perdida di su casa Leo. Cu Señor por duna nos ruman Cicerin aki tambe forsa y consuelo di shelu. Ke por surpasá e momentonan di tristesa aki. I pa tur esnan ku ta tristu di kurason ku pèrdida di ser kerí, ku Dios konsolá bosan kurason riba e meinta aki. E ta hasi falta. Nos ke pidi pa famianan Frans tambe, espesial pa Raquel Frans i tambe pa nos ruman Angelica Anzola tambe ku a sufri pèrdida di su mama algun un siman pasá. Ku Señor por konsolá bosnan kurason tambe. Nada bo ta bin kuné, nada bo ta bai kuné, solamente lokual tin den bo. Ojalá mi por manda tempu atras pa. Laga mi wak e atrobe Pa dunele un brasa Y nunca mas laga bai Mi ta comprende cu e tempo a yega Pa e bai sosega Dios duna mi e forsa pa acepta bo voluntad. Pero ami nunca a pensa cu e lo duel tanto e bida aki ta temporal. Biba sperando Jesus su binida, E lo bin pa trece paz, caba cu maldad y duna bida eterno, ya no yora mas. Jesus lo consola bo, keda calma, keda den oracion, papia cu bo Dios. Ora Jesus regresa, nos lo topa ben. E ta haci falta. Dios a primintí ku e mes lo konsolá e yoradónan. E mes lo rebibá nan kurason. Ku Dios bendishoná tur esnan ku ta tristu di kurason riba e meinta aki. Mi ta bai habri liña di orashon, kerido oyentenan, ku asina nos por uni huntu den orashon riba e meinta aki. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Ruman Kenneth bon dia, Bon hopi dia. bendicion, danki di Amen. tei, danki, masha danki, un bendicion pa Clicia tambe cu tur e yunan, casi famia completo den nomber di Cristo Jesus. Mi ta yama Señor danki tambe pa bida, gracia y misericordia, danki Señor cu mi a lanta awe, danki cu nos tur a lanta awe como un oportunidad mas pa por bai den profundidad cu bo, danki Tata, hopi danki. Danki pa tur loke bo ta bay haci pa cada un di nos tambe, danki Tata pa bo Santo Espiritu. Mi ke manda un bendicion pa Pai Isenia, pa nos ruman Aishel y su casa Esther, Isenia y nan yunan y nietonan. Tambe mi ke manda un bendicion pa Henry Mirugia Isenia. Mi ta manda un bendicion tambe y mandi sanacion pa nos ruman stima Johnny Laker, su casa Alicia Laker y nan yunan, nan famia completo. Tambe pa Kenneth Michel, Marilou y nan famia completo. Tambe mi ke manda un bendicion pa tur di Iglesia E Ora di Poder di Dios, e Iglesia di Suik, e Iglesia Tera Kora, Traiseru, Mundu Nobo, tur iglesia. Mi ke manda un bendicion tambe pa nos pastor stima, Pastor Gerald Francisca, su casa Enid, y nan yunan, y tambe tur cu Señor a confia nos Pastor Francisca cune, tur cu Señor a encargue cune, Tur, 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 tur e tur e denominacionnan, tur, tur e barionan, e areanan, cu Dios bendicion'é grandemente, ricamente, proteg'é, proveé p'é, dun'é forsa, perseverancia, dun'é tur loke cu Señor tin di dun'é pa e por cuida di e tou di tur completo, porque bendicion baha abou den cada un. Un bendicion tambe hopi Special mi ta pidi tambe pa Maya y su casá Lando, danki pa nan tambe Señor y tur cu bo a confia nan cune, bendiciona cada un, mi ke tambe pidi un bendicion Señor pa Pastor Elvis y su casá Melanie y nan yunan, danki Tata pa nan tambe, un bendicion tambe mi ta pidi pa Tur di ku tur ku ta na Bethesda, Señor, mantene bo man sanador riba nan, kada un, Señor, kada un dje e pashèntnan, tene miserikòrdia di nan. Kòrda, Señor, pasa tambe na CMC, tambe pa. Advent Ziekenhuis, mi ta pidi bo un bendishon tambe pa henter e staf i personal di Advent Ziekenhuis, Señor, kuida di kada un di nan tambe, protehá e hospital, Señor, i duna nan tur loke ku tin mester. Mi ta pidi tambe, Señor, pa Señor su plan, ku ora Señor e p'e plan pa mi stambom kompleto, kada un ku ainda no a krusa, bira sosio, Señor, pa ku bo, kòrda riba kada un di nan, kòrda tambe riba kada bisiña, laga bo plan di salbashon por bai rònt, Señor, prepará kurasonnan pa ora e mensaheronan bini, kada un ta prepará, foi di esun di mas serka te esun di mas leu, Señor, e bario kompleto, Señor, baha tambe den kompania kaminda mi ta traha, tene miserikòrdia, laba, limpia, purifiká e lugá kompleto, Señor, bo sa e kosnan ku ta stroom in, ku no ta di bo boluntat, Señor, mi ta pidi bo tuma kòntròl total di kada un trahadó i nan i nan famia tambe. Señor, mi ta pidi bo kòrda riba Shagnella tambe, Señor, laba, limpia, purifik'é, tuma kòntròl di dje, yen'é ku bo Santu Spiritu, kòrda riba su mama, su tata, su rumannan tur. Mi ta pidi un bendishon hopi spesial tambe pa Elina Adelina, un bendishon tambe i su kasá, nan famia kompleto, tambe un bendishon pa Mama Rita di Bonam. Señor, kòrda Mama Rita ta pidi bo pa hala su yunan tur serka, asina parti di bo plan. Kòrda tambe riba Lelia, su yu, ñetunan, Señor, Yvonne Kunze i tur, tur, tur oyente, Señor. Pasa serka kada un, Señor. Mi ta uni ku petishonnan di oyentenan. Mi ta uni tambe ku petishon ku ruman Kenneth ta trese dilanti, Señor. Skucha orashonnan, skucha petishonnan, Señor, pero mas ku tur kos, hala nos mas serka di bo. Señor, mi ta pidi bo un bendishon tambe pa Dustin, su kasá, i tambe Juni, kòrda riba nan tambe, Señor. Kòrda riba tambe Pastor Renny i su kasá, bendishoná nan grandemente, rikamente. I por último, Señor, mi ke pidi bo laba, limpia, purifiká mi, Señor. Yena mi, keda yena mi ku bo Santu Spiritu. Hasi mi persona ku abo tin destiná pa mi ta. I kòrda riba tur mi rumannan den Kristu, den e spiritu, rumannan den riba e den religion, tur ku ta buska bo kara, Señor, tene miserikòrdia di kada un. Mi ta pidi gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. I mi kier danki pa e oportunidat. Danki, Kenneth. Danki, Felis dia. Miron. Danki na tur oyentenan tambe di por ta tolerá mi kada dia di Danki pa nobo. yama. Dios bendishoná bo. Felis dia den nòmber di Kristu Hesus. Ma kasi entregá. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Good morning, my brother Gomez. Good morning, my dear sister. God bless my brother Gomez. Amen. I bless your family in Jesus' name. No other name. Tata den cielu, bo yu ta bini dilanti bo trono di gracia. Tata, mi alma ta alabá bo, mi alma ta glorificá bo, mi alma ta bendicioná bo pa e siman nobo, Tata. Tata, mi ta yama danki, Tata, pa tur e simannan. Tata, danki pa tur e añanan. Danki pa tur e lunanan, Tata. Tata, bo ta tende nos man den bo man tur dia di nobo, Tata. Tata, abo, Hesus, Ta kana ku su yunan, Tata. Unda nos bai, Tata, nos ta sinti nos man ta den bo man, Tata. O Tata, mi ta gradisí. Tata, un kurason yen yen di gratitud mi ta trese pa bo santu nòmber, Tata. Bo so ta digno pa alabá, digno pa halsa, digno pa bendishoná, digno pa bisa nos, nos Tata ta bon. E ta mas ku bon i no ta bon so, Tata. E ta bon pa nos tur, Tata. Ku e ora nos a sa ki ora nos a lanta, ku nos a lanta riba nos wowonan ta abrí, nos a lanta abrí abrí wowo pa mira un dia nobo, Tata. Danki pa nos tur, Tata. Danki pa mundu kompletu, Tata. Tata, mi ta pone kada mama dilanti bo trono. Mi ta pidi, pidi, pidi bo den poderoso nomber di Hesus, bendicion tur e mamanan. Bendicion tur e mamanan, bo man poderoso ta riba nan. Bo man poderoso ta riba tur e tatanan, i tur e kabes di kasnan, Tata. Oh, Tata, mi ta pidi bo pa un bendicion spesial pa mi ruman Gomez. mes. Tata mi ta pidi bo yende ku Spiritu Santu. Unda el a bai, e ta bai ku bo palabra. Bo palabra, Señor, ta bida, Señor. Tata, sin bo palabra nos no tin bida, Señor. Bo palabra ta abri e kaminda, Señor, pa nos por haña e siñansa, Tata, pa nos por trese e palabra, Tata. Ka e palabra ta bida, Señor. O Tata, mi ta pidi bo bendicion tur e pastornan, bendicion tur e ancianonan, Tata, bendicion tur e laicanan, tur e misioneronan, tur esunnan ta bai cu e palabra, Señor, pa bai, pa gana almanan pa bo, Tata. Tata, tin hopi alma no conoce bo ainda, bo Tata, hala nan mas cerca, Tata, hala nan mas cerca bai den bo, hopi ta lepe bo, Señor. Ma mi ta pidi bo, Señor, mi ta roga bo pa tur, pa tur e hóbennan no konosé bo, pa tur e mamanan no konosé bo, pa hopi tata no konosé bo, Tata. Ta Tata, e mundu aki no di nos, nos ta un pasahero riba e mundu aki, Tata. O Tata, bo yega, nos tur ta kla pa bai den nubia ku nos Tata stima, Señor. O Tata, nos a pidi bo, Tata, mi ta roga bo, mi ta roga bo pa tur esunnan no konosé bo ainda, Pa nan único Salbador. Hala nan seca, Tata. Hala nan seca ora nan tende bo bos, Tata. Nan no ta haci corazon duro. Nan ta acepta bo pa nan único Salbador. Ca bo palabra ta bisa, Awo mainta, yerba ta machica. Yerba a machica. Flor, yerba ta seca, flor ta machica, bo e palabra di Dios ta pa semper. E bo palabra ta pa semper. Bo palabra ta keda pa semper, Tata. Oh, Tata, mi ta pidi bo, yuda nos tur dia di nobo, Señor. Pa tur dia di nobo, Tata, e palabra, e palabra ta nos bida. E palabra ta nos fortalesa, Tata. Nos a pidi bo den poderoso nomber di Jesus, Tata. Bindichon bo pueblonan, bindichon tur esunnan ta bini awe mainta, nan ta trese bo palabra, ka bo palabra ta bida, Señor. Danki, Papa, pa ku tur kos, danki pa mi ruman, pa tur mi rumannan den Cristo, Señor. Tata, mi ta pone ruman Ivette dilanti bo trono, Señor. Tata, mi ta pidi bo bindichon mi ruman Ivette, bindichon su kas, Tata, bindichon su famia, bindichon tur loke e e palabranan Loke ta trese pa bo no di gloria, sino tur e nombernan tambe. E ta yama, Tata, mi ta pidi bo bendicion ele. Bendicion ele unda el a bai, Tata, i no ta lubida riba bo palabra. Ka bo palabra ta su fortalesa, Tata. Nos ta pidi bo den poderoso nomber di Cristo Jesus, Tata. Mi ta pidi pa mi ruman Leila Valentina, pa su cuatro nieto. Mi ta pone dilanti bo trono. Oh, Tata, mi no sa, Tata, mi ta lubida. Hopi bia mi ta lubida, mi no sa e dia Roman Lela Valentina cumpli aña. El a cumpli aña, Señor, Tata, mi no corda mes. Bo Tata, mi ta pidi bo e mente aki. Mi ta pidi bo, Tata, duna mi otro mente, cambia e mente di mi, Tata. Ta hopi bia, Tata, mi ta lubida hopi awor, Tata. Bo Tata, bo man poderoso ta riba mi mente, pa mi no lubida tur kos, Tata. Mi por kòrda, Tata. Mi por kòrda riba tur mi rumannan. Mi por kòrda riba mi yunan, mi nietonan, mi suegranan. Mi por kòrda riba tur mi bisiñanan, Tata. O Tata, no laga mi lubida riba nan, Tata. Tata, pidi dje mi ruman Lelo Valentina e aña lo pa kumpli. Tata, bo sa kuantu mas bo ta dun'ele, bo kada dia bo ta rèk e aña ei p'e. Den rèk e lunanan, rèk e dianan, pa duna hopi aña mas di bida. Nos a pidi bo pa riba e mundu aki nos tur, Tata. Nos a pidi bo den poderoso nomber di Hesus, Tata. Tata, mi ta pidi bo, Tata, pa mundu kompleto, dòkternan, misioneronan, Bendiciona nan den precioso nomber di Jesus, Tata. Den poderoso nomber mi ta pidi bo, Tata. Danki, Papa, pa tur loke bo ta bai haci. Nos a drenta un siman bendiciona. Bendicion tur esunnan, tur e nombernan mi no por yama, bo conoce nan. Tata, Sister Fleming mi ta pone dilanti bo trono. Dios bendicionele, Dios protegele, Dios guardele. Tur su unda el a bai, almanan ta bira bo pia, Tata. Mi ta pidi bo Amen, den mi poderoso ruman. nomber. Kòrda riba mi yunan, mi nietunan, mi suegranan. Mi ta pidi bo den poderoso nomber di Cristo Jesus. Danki, Papa Dios, pa tur mi bisiñanan. Mi ta pone tur dilanti bo trono. Danki pa nan, danki pa nan den precioso nomber di Jesus. Amen. Señor lo proteha mi ora diabel ke gara mi paso e stima mi. Si petishon di orashon obviamente ta bai pa Henky Koeiman, ku Señor su mannan sanador sosegá di be ruman aki. Tambe petishon ta bai pa Angelica de Lima Paulo, ku Dios por bendishoná. Señor Lawrence, Tambe nos ke pidi Señor pa bendishoná e ruman aki di un forma spesial. Tambe nos ke pidi pa Nilka Lawrence tambe i tambe pa tur e empleadonan di Kooiman, spesialmente pa Dinaida ku a haya na Kooiman i tambe pa tur e empleadonan di Building Depot, Artsbakken Banket haya na Schottegat, spesialmente pa señora Jenny la Curaçao. Dios bendishoná Bosnan tur i tambe pa e empleadonan di Mangusa, spesialmente pa Opa. Dios bendishoná bo, mi ruman. Oyente bon dia. Dios bendishoná bo, bo ta den aire. Hello. Aha, bon dia, mi ruman. Bon dia, bon siman. Danki, igual. Hopi bendishon pa nos. Amen. Ku nos a lanta meinta. Danki na Señor. Mi kier a pidi un orashon pa mi mes, pa mi salú. Danki na mi trabou. Un bendishon pa mi yunan, mi ñetunan, pa tur kos ta na bon. Nos angel wardador warda nos unda ku nos bai for di enemigu. Danki. Hasi un orashon pa mi. Amen, mi Danki. hermano. Nos reza. Feliz dia. Danki pa Amen. yama. Awe nos ke pidi tambe pa Sister Fleming. Dios bendiciona bo. Ku Señor su mannan sanador keda riba bo. I tambe nos ta pidi pa ruman Axela. Pa ruman Emmy y tambe pa nos ruman Milva Obispo. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia ruman Gomes, Dios Bon dia. bendiciona ruman Gomes cu ruman Gomes casa cu famianan Amen. asesna na Hulanda ya den nomber di Cristo Jesus. Mi ta pidi Dios bendiciona mi cuater nietonan pa mi. Mi ta pidi Dios bendiciona Mama Rita cu su yunan dobel pa mi, Yvette cu su famianan, Sonia, Paulina, Vivian, Marta y yunan. Mi ta pidi un dia bendiciona tambe pa Erika Sencha cu Yvonne Kunze cu Chucky Scarbay I rumannan pa nan tin un siman bendishoná. Ruman, mi ta manda un palabra konsuelo, hopi forsa awe pa Ronnie Carolina ku ta iba su ruman muhé na e ku su ruman ta iba nan ruman muhé na ultimo lugá di sosiegu. Mi ta pidi Dios hopi forsa pa nan awe meinta, pa famia Carolina tambe. Anto mi ta pidi hopi forsa tambe pa Iris Jacoba i rumannan tambe. Papia di Dani es de ku nan ta iba nan ruman di kri nan ruman prima ruman awe ultimo lugar di sosiego tambe ta pidi Dios hopi forsa pa nan awe meinta. Anto ruman ayera mi tin cumpleaños ku un ta ex colega di mi ku ta Miriam Carrera, Virginia Federik ku Steven Juan ku hasi aña ayera masha pabien pa nan pa Dios pa nan ta tin un dia bendiciona ayera ora ruman Gomez a bay cas Pa Dios proteha ruman Gomez riba karetera pa mi, anto ku ora duna ruman su kasa un braso fuerte pa mi bore kaminda. Den nomber di Cristo Jesus ruman Amen Gomez. danki mi ruman felis dia danki pa yama. Danki hasi orashon pa e famia nan i pa mi pa we Nos meinta lo resa Carolina. pa nan sigur sigur mi ruman. Amen. Bon felis dia. Danki ruman. Si Dios bendiciona tur esnan cu nan fecha natal cu hopi aña mas di bida y salud. Y tambe yera a mi prima Roosha, Roosmarie Scarbaita di fiesta. Roosha Dios bendiciona bo, un bendicion pa henter famia Scarbay, famia Dus, famianan Gomez den bar, es tenista cu Dios por bendiciona bosnan tur di un forma special. Tambe mi ke pidi Señor awe mainta pa Elvira, pa Rusha Regales y tambe pa Carla y Ardijk, pa Idelka Señor y tambe pa Chia, pa Chia, Yen y otro rumannan. Tambe nos ke pidi pa. Sareska Pop i tambe pa Senia i tambe pa Anabella i tambe pa Elly. Dios bendishoná e personanan aki rikamente. A yega e momento ku nos ta ban den un palabra chikí di kurashamentu, kerido oyentenan. Ku ta titulá Uni Huntu den Orashon. Sí, e Palabra di Dios ta bisa nos awemente saká for di Hakobo, vèrsikulo sinku te ku diestres ta bisa ku si tin un hende entre boso ku ta sufri, lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu, lag'é kanta alabansa. Tin un hende entre boso ku ta malu, lag'é yama e ansianonan di iglesia i laga nan hasi orashon p'e, huntand'é ku zeta den nòmber di Señor. Anto na versíkulo diesinku e ta bisa nos ku e orashon hasí den fe lo restorá esun ku ta malu, i Señor lo lant'é. Si el a kometé piká, e lo wòrdu pordoná. Kerido oyentenan, tin un historia ta konta nos di un maestro ku tabata tin kanser. Esaki su kanser a wòrdu remediá. Pero pa su sorpresa, e kanser aki despues di algun aña a bolbe aktivá nèt promé ku un evento ke tabatin di hubentut ku e maestro aki tabata koordiná oyentenan. E tabata koordiná e evento aki di hubentut pa e iglesia. El a disidí di tene e notisia aki sekreto. El a tene sekreto den un grupo chikitu, pero esaki ta pa kita atenshon di hendenan for riba e evento ku mester a tuma lugá. Pero koleganan a hasi un súplika pa laga e ansianonan i e famianan di iglesia hasi orashon, kerido oyentenan. I nos ta mira ku e orashon aki, e orashon aki a yega shelu. E orashon aki a wòrdu skuchá pa nos Tata Selestial ku ta biba den shelu. Anto el a kontestá e orashon aki grandemente den tur su grandesa i fieldat, Oyentenan, ku e kanser aki di un manera òf otro a wòrdu di rèm, manera nan ta bisa. Aki nos ta mira ku Señor ta kumpli ku su promesanan. Manera el a bisa nos den Salmo 32 ku El a sklama na mi i mi a kur'é. Nos tin mas versíkulo mas ku ta ku Señor ta papia ku el a kura. Nos por wak Isaías 57 tambe ke ta bisa, M'a mira su kondukta, pero tòg lo mi kur'é. Pues oyentenan, ora nos ta bai serka Señor, nos mester bai ku konfiansa. I no hasi tampoko manera e maestro aki keda lag'é sekreto. Den un grupo chikitu, por ta entre bo, bo kasá, bo yunan. Laga nan yama e ansianonan di iglesia manera e Palabra di Dios ta bisa nos, pa nan hasi orashon pa bo. Ora nos wak tin hopi hende ora nan haña e notisia di malu, di malesa di nan salú, nan ta buska moda di handle esaki na promé lugá nan mes, den skondí. Esei ta un kos humanamente ku ora nos tende mal notisianan aki. Nos ta buska modo di tene sekreto. Tin bia nos tene sekreto asta pa nos ser kerinan, asta pa nos kasá. Oyentenan, esunnan ku no ta kasá ta skondé pa nan mama, nan tata. Te ora e no por mas, e ora e ta bisa kiko ta pasando. Pero e Palabra di Dios ta bisa nos kontrali. Pa laga yama e ansianonan di iglesia. Manera e Palabra ta bisa nos, manera e Palabra di Dios ta bisa nos, pa nos akudí serka dje. Dor di yama e ansianonan, e ansianonan lo presentá nos kaso dilanti di Dios. Pasobra esaki ta skibí den Santiago òf Hakobo, ku ta instruí nos na esaki, ku tin un hende ku ta malu, lag'é yama e ansianonan di iglesia. Laga nan resa hunte ku zeta den nòmber di Señor. E petishon ei hasí ku fe, kerido oyentenan, ta kura e hende malu. I Señor lo lant'é. I si el a peka manera e palabra ta bisa nos aki, Señor lo pordon'é tambe. Pues Señor ta lanta bo. Aparte di esei, Señor ta pordoná bo tambe. E lo pordoná bo pikánan. E lo por pordoná bo inikidatnan, sea ta konsiente òf inkonsientemente. Kada inhustisia ku bo por a kometé lo wòrdu pordoná dor di Señor. E ta sigui bisa nos na versíkulo dieseis, P'esei, konfesá boso pikánan un pa otro, pa boso wòrdu kurá. E orashon di un hende hustu ku ta biba di akuerdo ku e boluntat di Dios tin un resultado tremendo. E por logra hopi oyentenan. Pues, un kos a keda nos manera di papia pa nos akudí serka di ansianonan. I na promé lugar, ku ora bo tende bo notisia, kuminsá na bai bo na rudia serka bo Señor i kont'é bo aflikshon. Anto no tene sekreto manera e maestro di skol aki kier a hasi, pero trese na konosementu di bo ansianonan di iglesia, na e guereronan di bo iglesia. Konhuntamente ku e ansianonan aki kosnan grandi tremendo por sosodé den bo bida. Lo bo por mira e milager di Dios, kerido oyente, manifestá grandemente riba bo salú. Awor, kon nos por biba ku e asuntu aki, ku e promesa di Dios ku Dios hasi na nos tòg no sosodé? Anto nos tin ku komprondé ku ora e no sosodé, ku esaki ta boluntat di Dios. Ta boluntat di Dios ta esun ku ta lanta bo òf ta laga bo keda drumi. Pues nos no por bisa ku Señor no ta kumpli ku su promesanan. Señor ta cumpli cu su promesanan, segun su boluntad. Pues ta segun su boluntad tambe bo ta wordo lanta of bo ta keda riba e cama di malesa ey. Sinembargo e malesa di un persona compaña cu oracion por bay mas aya cu e malesa ku ta buska mo di surpasá nos kulpa. E di. E kondishon físiko. Ora nos laga e ansianonan tuma un servisio di orashon pa sanashon, lo bo sinti e diferensia den bo bida, kerido oyentenan. Lo bo sinti ku e orashon aki ta bezig ta tuma forsa riba bo malesa. Lo bo sinti kon bo bo wesunan ta hañando forsa. Lo bo sinti ku Señor ta bezig ta trahando riba bo malesa, oyente. Anto ta p'esei nos mester presentá nos kaso, nos malesa dilanti di Dios. Den momentonan aki mi ta bisa nos malesa, pero e por ta hopi otro kos tambe. Por ta hopi otro kos ku nos ta sintá kuné, ku nos ta luchando kuné. No ta keda nos nada otro di presentá esaki dilanti di Dios, sabiendo ku Señor ta skucha nos. Sabiendo ku Señor lo kontestá nos den tur su grandesa i fieldat. Sabiendo ku nos Dios ta un Dios di milager, kerido oyentenan. Pues, no laga bo malesa òf bo sufrimentu pa bo so. Bo tin hendenan pa honra bo, cual ta e famianan di fe, cual ta e ancianonan, cual cu ta e guereronan di oracion, oyentenan. I mi ke bisa bo mainta lo sosode manera bo ta pensa. Paso bo fe, bo pensamentu por lanta bo for di e kama di morto ei. Bo fe, bo pensamentu por kibra ku tur kadena di maldishon ku tin riba bo òf bo kas di famia. Bo fe, oyentenan, i bo pensamentu por kambia bo awa den biña. Anto, nos ku tin ku pidi Señor pa yuda nos den esaki. Nos tin ku konfia Señor awe meinta den tur nos nesesidatnan, kerido oyente. I no skonde bo nesesidatnan. Presentá nan dilanti Dios i laga Dios papia, laga Dios aktua. Pa bo mira e bendishonnan di Dios baha riba bo, riba bo kas di famia, riba bo ser kerinan i manera bo a bisa, kambia bo awa den biña. Ku e Palabra di Dios awe meinta por enkurashá kada oyente. Enkurashá kada oyente pa lokual mi a trese dilanti aki. Ku pas di Dios por ta riba nos oyentenan. Ku e Palabra di Dios por enkurashá nos oyentenan pa buska e gruponan di orashon. Pa yama e ansianonan, pa yama e guereronan di orashon i laga nan hasi orashon ku bo, pa bo mira diferensia den bo bida. Pas di Dios por ta riba nos oyentenan. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Sí, awe meinta un bendishon spesial ta bai pa Kenneth i Audrey Offerman, ku Dios por bendishoná bosnan grandemente. Nos ke pidi pa Wendel Aniceto tambe, ku Dios por bendiciona bo, pa Eston, Eston Manuela y tambe nos ke pidi pa Albert, Albert Dios bendiciona bo tambe y tambe pa nos herman Pikeri, Piqueur, Dios bendiciona bo tambe y pa nos herman Daila. Pikeri. Tres bia ocho sero dos sero sero ta nos liña di orashon riba e mente aki. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia ruman, Dios bendiciona ruman grandemente. Danki pa ti, danki pa e palabranan cu ta fortifica nos. Awor aki mes cu ta posibel ruman por haci un oracion pa mi casa Ronald Kunsa. Fe ayer el a lanta cu un due na su banda di su heup, anto ratu ratu e su pianan ta bira, su pia robes ta bira manera stijf. Nos ke konfia Dios pa Dios por hasi un milager p'e awor aki pa Dios por san'é. Mi ke felisitá tambe ruman Lela ku hasi aña siman pasá. Dios bendishon'é ku hopi aña mas di bida, su ñetonan i Dios kumpli ku kada un di su deseonan. Ruman Rita, ruman Yvette, Angel Basi, tur e otro rumannan, tur ku ta pidi orashon pa nos, Dios bendishoná nan grandemente. Anto pa Orlean ku hasi aña wen, Dios bendishon'é ku hopi aña mas di bida. Danki pa e orashon, ruman. Mi ta konfia Dios ku Dios ta ekstendé su man santu awor aki riba Ronald Kunsa, kita tur doló, san'é fe su kabes te na su plant di pia. Danki danki di antemano pa e orashon ku rumannan ta bai hasi p'e. Dios bendishoná ruman un bon siman. Tur kos bon ruman. Danki mi ruman. Danki pa yama. Dios bendishoná bo. Sa ku Señor ta skucha bo petishon kaba manera e ta bisa nos den Salmo 30 versíkulo 2. O Señor mi Dios, mi a sklama na bo pa yudansa i bo a kura mi. Oyente bon dia Dios bendiciona bo bo ta den aire. Bon dia mi ruman Dios bendiciona bo mi ta gradeci Dios cu mi cu mi yunan nietunan tur haci lanta sano sano ruman mi ta pidi bo haci oracion pa tur esnan cu ta bay delisanir tur esnan cu ta malu esnan cu tin cu nan shel tin cu duna nan sende pension p'e Tur ku nan tin ku nan sèn di penshon, tur es muchanan ku tin ku nan sèn di Shell, mi ta pidi bo orashon, Señor. Mi ta pidi bo ruman pa hasi orashon pa mi salú, di mi yunan, di tur hende ku mi konosé. Amen mi ruman, nos lo resa pa bosnan. Bon, danki pa yama, un felis dia. Danki. Bon ta bo so den bo situacion Dilanti di su trono. Poco poco nos ta cana ta yegando na final di nos ora di poder awe mainta. Nos por atende un dos nan yamada na e mas. Tres bia ocho sero dos sero sero ta nos liña di oracion riba e mainta aki. No tin solucion, pero Señor a ordena mas cu un persona pa carga bo den oracion. Un bendicion special awe mainta nos ke pidi pa Lucio, Lucio Castablanco, Dios bendiciona bo, tambe pa Ancho Wiske, Dios bendiciona bo grandemente, pa Valerie de Palm, tambe nos ta pidi, y tambe nos ta pidi pa nos herman Sharmila Manuel, cu Dios por bendiciona e ruman aki tambe di un forma spesial. Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Mas bendishon, petishon di orashon ta bai pa Cassandra, Dios bendishoná bo, tambe pa Ciceline Hanse, nos ke pidi pa Albert Pardo i tambe pa Johnny Laker, Dios bendishoná bo, kerido ruman, pa famianan Hato kompleto, Kòrsou, Hulanda, ku Dios por bendishoná famianan Hato. E bida por ta duro, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá. No entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Tin un Sí, mas persona petishon ta bai pa Lisette, Lisette Francisca, Dios bendiciona bo tambe pa Esther Bulbay y tambe pa Edith Legito, Dios bendiciona bo Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya. Nos ke pidi pa tur, pero tur nos rumannan di aya. Iglesia Ora di Poder na Centro di Afo. Dios bendiciona bosnan di un forma special, rumannan. Bonta boso, bonta boso, bonta boso, bonta boso. Oyente, mi ke bisa bo, bo no ta bo sowe meinta. Señor ta ku bo. Esaki bo por bisa ku konfiansa. Anto ripitié, Tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi fortalesa. Nos ke pidi Señor tambe bo meinta pa Etzelin Margareta ku Dios por bendishoné tambe di un forma spesial. Laga nos resa. Amante bondadoso Dios, nos Tata den shelu, bendishoná ta bo santu nòmber Señor awor i pa semper. Tata Santu danki nos ke ama bo un bia mas. Pa e meinta aki ku bo lanta nos, ku nos ta entre e bibunan, apesar di tur kos, nos ta yama bo danki, Señor. Hopi ta e aflikshonnan, hopi ta e strògelnan ku ta bin riba nos, hopi ta e luchanan ku nos tin, pero nos ta keda yama bo danki, Señor, pasobra bo ta Dios. Abo sa tur kos. Abo tin bo momento ku bo ta aktua, o Dios. Ta p'esei ku konfiansa nos ta spera riba bo, sabiendo ku ta bo ta e Dios di shelunan, sabiendo ku ta bo ta e Dios di universo, sabiendo abo ta e Dios ku tin outoridat riba tur kos, asta riba nos atversario ku ta muchu fuerte pa nos, abo ta esun ku ta dil kuné pa nos, o Dios. O Señor Jehová Dios den shelu, Abo ta Dios ku ora bo papia e e enemigu aki, adversario tin ku bati retirada i laga bo pueblo na pas, o Dios. I mi ta pidi bo awe, Señor. Mi ta pidi bo awe meinta pa tur esnan ku a yama i hasi petishon di orashon, Señor. Abo a skucha nan for di shelu, for di bo santuario, abo konosé nan, bo sa kiko ta nan lucha. I mi ta roga bo meinta, Señor, pa bo tene kompashon di kada un di e almanan ku a yama aki i pidi pa nan ser kerinan rondó di nan, Señor. Pa bo kontestá nan den tur bo fieldat i grandesa, o Yehova Dios. Abo Dios di mi miserikòrdia, abo Dios di kompashon, Señor. Abe Dios, Señor, ku ora nos yama ku bo ta atento pa skucha nos for di bo santuario. I awe meinta, Señor, nos ta depositá tur e petishonnan aki na bo santu trono di grasia, o Dios. I mi ta pidi bo pa bo bendishoná kada un di e petishonnan aki ku a bin dilanti awe, Señor. Pa tur esnan ku ta tristu di kurason pa konsuelo, o Dios. Pa tur esnan ku ta sufriendo kibrante di salú, pa bo manda un palabra i sana, kura, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Señor. Mi ta roga bo meinta pa salú di bo pueblo aki, pa salú di esnan ku a yama pidi pa nan salú, Señor, pa salú di esunnan ku nos a presentá bo, o Dios. Pa bo tene kompashon di nan, Señor, i kontestá den tur bo grandesa, Señor, pa nan salú, Tata. Señor, bendishoná salida i entrada di bo pueblo, Señor. Bendishoná boka di trabou pa esnan ku ta pidi pa nan boka di trabou, o Dios. Bendishoná esnan ku nan ku ta pidi pa nan yunan, ñetunan, Señor. Pa bo pas i bo amor ta riba kada un i pa bo duna bo angelnan enkargo di nan pa protehá nan den nan kamindanan, Señor, sabiendo ku nos ta biba den un tempu trabahoso, ku e enemigu ta kana rònt gruñando buska almanan pa devorá, o Dios. Tata Santu, abe Dios di gran poder mi ta pidi bo e meinta. pa cuida pa nos. Spaar nos di tur pester, spaar nos di tur tiracochi, spaar nos, Señor, di tur lo, di tur maldad cu por bin riba nos, Señor. Te na ora ke bin mes, Señor, duna nos e forsa, e sabiduria djariba, o Dios, cu nos por deal cune y keda mira na Bo, sabiendo cu Bo ta na nos lado, sabiendo Bo ta cu nos, sabiendo ku bo ta sali pa nos. Pasobra bo a primintí ku ora nos ta pasa dor di kandela, dor di hopi awanan, lo bo ta ku nos, o Dios. I mi ta pidi bo, Señor, pa bo kumpli ku e promesanan aki pa bo pueblo ku ta mira na bo, ku ta rekonosé ku ta abo ta e Señor di señornan, Señor. Tata, danki mi ke yama bo, Señor, di ta skucha nos. I mi ke pidi bo spesial tambe mainta pa Glenda i Mona aya na Koraalsberg i tambe pa señora Laurens aya na Brievengat, Señor, pa Sister Fleming, oh Dios, i tur e otronan, Señor, e nombernan ta hopi pa menshoná, pero abo sa ken nan ta, Señor. Danki mi ke yama bo e meinta di ta skucha nos orashon for di shelu. I danki, o Dios, di lo kontestá nos petishonnan ku a yega serka bo den bienestar di nos tur, nos tur ku ta mira na bo i rekonosé i papia di bo grandesa, Señor. Danki, Tata. Nos ta yama bo. Den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus, Señor. Amen, amen, amen. Danki Señor, danki o Dios. Oyentenan danki, danki pa e espasio ku maya pa drenta den nos oyentenan su kas. Mi ta gradisido pa esaki i mi ta spera ku nos oyentenan tambe lo ta bendishoná di e programa awe meinta. Lastimamente mi tin ku sera, tin otro kompromisonan i nos oyentenan su sirbidor Kenneth Gomez ta despedí i mi ke pidi tambe pa tur esnan, tur nos rumannan ku fielmente tur dia ta riba plataforma di Zoom kòrda awe nochi share invitá un hende pa nan tambe por subi i risibí e bendishon ku sa tin riba plataforma di Zoom awe nochi nuebor. I mi ta pidi mi rumannan tambe kòrda riba e dia di mama ku tin ku ta bai tuma lugá ku nos por haña kachi na E numbernan ku ta sinku seis sinku shete seru 36, 5657036 òf seis seis seru seis ocho seru seru. E dia di mama ku ta bai tuma lugá aya na The Summer de Venue. Kumpra un kachi asina bo ta kontribuí pa un bon kousa. Oyentenan tabata un placer. Ku pas di Dios por keda riba nos oyentenan. Awor si nos ruman, boso ruman Kenneth Gomez ta despedí, pero keda den sintonia di Radio Delta. Asina bo oreanan, bo mente, bo spiritu por wòrdu alimentá ku músikanan bendishoná. Amèn. Tur kos bon den nòmber di Señor. I stand amazed in your presence. There is nothing you cannot do. I stand amazed in your presence. There is joy, peace, and hope. There's no one like you, Jesus. There's no one like you in all the earth. There's no one like you, Jesus. There's no one like you. You do my, you do glorious. You're a faithful God. Awesome is your name. You do my, you do glorious. You're a faithful God. Awesome is your name. I stand amazed, stand amazed in your presence. There is nothing, there is nothing you cannot do. Lord, I stand amazed, stand amazed in your presence. Hallelujah, there is joy, peace, and hope. Hey, there's no one like you, Jesus. There's no one like you in all the earth. There's no one like you, Jesus. There's no one like you. You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name. You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name. You do mighty things. You you are. Glorious God, you are. We lift our hands to give you thanks. There's no one like you. You do my, yeah. Glorious things for the faithful God. Awesome is your name. You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name. You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome, awesome, awesome. You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name. Name, awesome God. Danki Dios pa mi mama. Gradesido na bo mama pa tur loke bo ta i loke bo tin. Dia 14 di mei selebrá ku bo mama huntu ku Iglesia Ora di Poder den un tremendo konsierto ku Anaíra Nivelar, Ingrid Herbert, Elevator Praise i hopi mas. Lo tin un mini song festival pa mama, drama i un momento di gradisimentu ku bo mama nunka lo lubidá. Hopi regalo i door prijs. Dia 4 di mei, mitar di 7 pa mitar di 10 di anochi. Na The Summer Venue, Kaya Cox 85, Noord Sapaté. Check na Facebook, Konsierto Danki Dios pa mi mama. Karchi obtenibel na Radio Delta i serka tur miembro di Ora di Poder. Pa